Salong mamanginang oras madihita saluhut na naing manangihon hatani di batahita martangyang mahita. Bapa kami di sorga, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, Allah Tritunggal yang kami sembah. Kami bersyukur boleh saat ini untuk merenungkan firman-Mu. Biarlah firman-Mu yang hidup berbicara kepada kami. Bukalah telinga kami untuk mendengar, hati kami untuk menerima, dan hidup kami untuk menaati. Utuslah Roh Kudus-Mu untuk mengajar kami kebenaran-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Akadungan ni hulungan di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna. Sadarion marlas ni roha hita manaringoti hasitongan taringot tu debata si tulusada. Sada debata di tolu pribadi ama anak dohoto di perbadia. Taboto do ajaran taringot tu Tritunggal manak si tulu debata si tulusada. Si pata olo do mabahik kita bingung ala maul atusan. Songod dia maboy sada debata alay tolu pribadi. Jal songod dia maboy tolu pribadi alay sada debata. Oma songong matematika na sumasok akal. Sada tabasada boy sada. Basay ko songo ni. Aliya kadungan sadarion dang laho buonok kuhita bagas tu teori taringo Tritunggal. Dada ala sopeting. Alay ala adong na lebih penting jalan nobal gas yani. Ima gabe si tidang ini dibata si tulusada. Laos odo topik dihita di tikion. Gabe si tidang ini debata si tulusada. Nas Alkitab siap bibeltai ima dibuat siap buku ni si Yesaya pasal 44 mamuka si Yesaya saha tu walu. Mungkin adong do suku-suku dihita. Buasa siap pada narobi. Biasana debata si tulusada lebih torang lebih jelas do di pada baru. Alania kadongan tikion naing idaot da di bagasan Yesaya 44 debata anu nga mulai patuduh dirina songod debata nama balga jalan na suboy di patudos rohani jolma jalan na marga situ tu di bagasa bagyanon debata majo bangsona asa gabi sitidangina di Yesaya 44 itu alu madok doho torang alay hamudo akka sitidangiku jadi nagabi suku-sukun dang be buah hita mangatu si taringot tu debata si tulusada alay naing do gabi sitidang ini debata manang Allah Tritunggal atong tabuka ma bibelta asa hujahahom ma dihita songnom ma didok alayang gunuaing tangihom ma ali Jacob na posoki dohot ali Israel naong hupiliti songno dohata ni Jehovah natumopa jalan na jumadi hokko na mangurupiho siyan hatutubum. Unak ko mabiyar ali Jacob. Naposoki dohot ho ali bangso na tigor na kupiliti. Ay usihonok ko maayik tu jolma na mauwas dohot akasuge tu namahiyang. Usihonok ko matututod dikku tu pinopar mo nuaing. Jala pasupasukku tu pinopar mo sugot. Asa martubur na sida diholak ko lang ni duhut-duhut. Songon arong di topi niyak kasunge. Sa daon maddok. Jehovah na punaahu jala sadaan mapanggwar hongwar ni si Jacob jala na asing muse manuraton dohot tangan na Jehovah do na punaahu huhut mga sahon gowar ni Israel songonod dohatan ni Jehovah raja ni Israel dohot si palua ibana Jehovah Zebaot ahu do parjolo jala ahu do parpudi jala danga dong debata dukon niyahu jala tungise matu do sonahu majo di pabua may jala di pajojor diahu ola ni nahu patidang bangso sa liling-liling nai dohot akka na masasugot di pabuah yamma unak kamutahutan jala unang manodit-nodit danung siyan nahinan ahu patubagihot tuho jala hu pabuah alay hamudo akka sitidangikku dangadong debata dukon niyahu jala dang hapurusan na asing dangadong anggo nahuboto sahat disima sahat na. Kaliya kadungan ni hulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asa buhi ta mga tusi nason do dinggan rekot ti tamarnida sungod dia do konteks na. Pangukapon ni Jabi Jesayaon ima ditiki bangso Israel mga dupi namas sayborat. Ditiki bangso Israel mga dupi ancaman siyan Asur. Jala dungi muse ditaba manasida tu Babel.
Bangsoy di bagasan hahulomon, di bagasan habiaran, dohot di bagasan na putus asa. Jalan na lubiborat mo se, bangsoy mulai tersosak, ima tu panubaw tu ganaganaan. Alana di humaliang nasida, akka bangso na asing manubba di bata nasida sa diri. Adong bal, astoret, dohot, molok. Dewa-dewaon, berengon songon na hibat, di rohani jolma. Ala, adong gogona, adok patung na, adong acara ritual na, jala adong do joro nasida. Jadi bangso Israel, mulai suku-suku di bagasan rohana. Bah, marhuasa do pe Jehovah. Peduli do pe ibana tu hita. Buasa di pasubu ibana hita susah. Mungkin lebih marhuaso ma akka di bata ni bangso na asingon. Ima keadaan ni bangso Israel di tiki. Alai di bagasa Yesaya 40 paton, di bata mengalusi bangso na masay tigas. Di bata apa tu dua piga-piga hasitongan na peting na parjulo hola di bana do di bata na sitong. Ibana do na manopa jalan na mga ramoti bangsona. Ibana do nanaing mga lihot dina. Bangsona di Joe gabi sitidangina. Jala mulutaida di bagasan nason adong tada-tada taringo tu di bata si tudusada. Adong Jehovah ima ama. Adong todiku ima to di porbadia. Adong si palua di ayatonom nakin ima di genapi marhite Jesus Kristus. Jadi nakpiok siya pada narobi di bata nung nga mulai di patuduhod derina songon di bata si tudusada. Alani amang inang nuaing taida ma songod dia dohita gabi si tidang ini debata. Taida ma mulai sian ayat sada sa tudua. Dison debata si tulusada na manopa jala na mangurupi. Molo tepe hutihut nakin didok di ayat sada duaon didok na parjulu sahali dipuka dohot hata alay ang gunuaing tangihom ma. Hata tangihom ma on tung masepeting. Idok, di bagasan hata heber, odo hata nasarupa doho sema. Sema ima pareta asa manangihon doho sitong. Taiday molo di buku 5 Musa di ayat onom 5 Musa onom ayat 4 di dok tangihon ma ale Israel anggo Jehovah di batatay Jehovah sa sadasa do. Jadi dakulak sekedar tumangihok kita. Alay manangihod do rohan na terbuka, pikiran na fokus, dohot rohan na manguloy. Jadi di bataman naringoti na masay peting, jalaybana mangido, asa tatangihon, dohot dinggan. Baru diuduti mo se, ale Jacob, na posokki dohot to ale Israel na hupiliti. Dison, sungod dia di bata madyo bangsona. Molo didok ko si Jacob, om maguwar na paingoton asa lusul na sida. Didok kon na posokki, omma tada bahwa nasida napuna ni dibata. Baru Israel omma identitas na baru. Israel lapatan na marsiranggut doho dibata. Baru nahupiliti namadok bahwa omma pilihan ni dibata na marhuaso. On masayuli situtuak kadongan. Dibata dang madyo nasida ala hading ganon nasida. Dang ala nasida hebat. Dang ala nasida badia. Alay ala di batas diri na mamili na sida. Molotaida hata goar Jacob. O sebenarnya paingotok kita bahwa jolmay gudakian hakurangan na. Alana Jacob ima panipu. Jacob jolma pangototoy. Alay nanaing dohonon na nakpesongoni. Dipilit do biatado pe ibana dohot pinokparna. Omma asinirohan ni debata si Tudusada. Molo tauduti mo se di ayat 2 di dok songonod do hata ni Jehovah na tumopa jala na jumadihoko na mangurupiho siyan hatutubum. Dison adong 2 na peting na yung berengotta na parjolo na tumopa dohot na jumadihon. Na tumopa lapatan na bahwa debatado si namanopa hita iba na do namanopa Israel gabi sa dabangso. Baru na jumadihon ho siyan hatutubum lapatan na at dorak sa tubo do pinasida debata nung nga berencana taringo na sida o makatay taringo tu pilihan ni debata na saliling-liling na o tayo boy di Jeremia sada ayat 5 di dok tagas so hujadihon do peho di bortian nung nga hutad dahiyak ko
Baru mulo taida muse di pasal 170 ayat 10 24 di dokon. Ai hodo na manopa kapiakku ditonun hodo ahu di bagasan burtian ni dainang. Jadi debata dakkolan si panopa portibion alai debata na personal na manopa ganub jolma dohot dinggan jala asini roha. Molo tauduti muse didok na mangurupiho omma baga-baga na masay luar biasa. Debata na manopahita, debata na manopahita ibana do muse na mangurupihita. Molo jolma mabahis sada barang, manang mencipta sada barang, molo sega, si pata langsung dibulok do. Jala dipature muse, manang dituhur na baru. Alay debata dak songoni. Debata satia mangaramoti akan natinokpana. Ibana mangurupihita saat rodi ujungna. Alani ido di surat ni Filipi sada ayat 6 di dokon, apalaom mapos ni rohaku nang upuk ka ulaw na denggan di bagasan hamu patuluson ni idoy saat rodiari ni Kristus Jesus. Lalu molo tapay hutihut muse diuduti muse songonon unak ko mabira li Jakob naposoki dohot ho alibang sonatigor naong hupiliti hata unak ko mabiyar omma pareta na masejot-jot adong di bagasa bibeltay hurang lubi adong 765 hali lapatan na dipaingot tita tiap hari di bagasa setahun di dokon unak kumabiyar tiap hari hita dipaingot unak kumabiyar puasa majojot situ tu di dok debata unak kumabiyar ala habiarani ima musuh balga di haporseaon si pata habiarani mabahik kita idak porsea si pata habiarani mabahik kita do sia debata. Jadi Israel mabiar situ tu nasida tu kamusuna, mabiar nasida tu marsogot, mabiar nasida tu uhum ni debata. Alani ido didok debata unak ko mabiar, ahu do manopaho, ahu do mabahik ko, ahu do namangurupiho. Akadongan omma ujahan ni nagabe sitidang ni debata si torusada. Rikotia kita manada ise mahita di bagasan debata. Taingo ma bahwa hitaon tinopa ni debata. Iba na doon mabahik kita. Hitaon pinilit ni debata. Dangala ni kehibatata daw. Hitaon na poso ni debata. Bahwa hita napuna ni debata. Dang napunata sa diri. Na diurupi debata do hita. Iba na sangat satia mangurupi hita. Molo sotaboto, molo sotatada identitas taon. Dang boy hita gabi sitidangi nagabi tugap nagabi siap hita murahiyam mabiyar gapakiyam minder gampang putus asa alani ikot taboto do ikot tatadda do bahwa debatasi tulusada na manopa na mamilit jala na mangurupi hita alani barani mahita makatidakkon ibana amang inang adong dua songong gabara natin adong dua danak ditantang berbadai dana na asing na parjolo mabiar situ tu ibana maporus lari alay na paduahon barani do ibana jongjong jala di dokon ay ditadaho do ise bapakku ima sahalak kapolsek di wilayahon on dang napatadahon na sobong ibana alay diboto ibana do identitas na ise ibana anak ni salak kapolsek jala porsia do ibana adong pangaramotion perlindungan di ibana jala ido mabahib barani ibana so ni mahita alia kadongan hitaon akka anak ni debata si tolusada hita anakna hita na manolong ibana do na manopahita ibana do na mangurupi hita alani dang patut kita mabiyar jadi ikko barani do hita gabe sitidangina. Napaduahon nuaing masuk mahita tu ayat 3:5 didokon bahwa tudina diusehon do pasu-pasuna mengalir di hita. Jadi ayat 3:5 on masayuli jala omma baga-baga te tu hita. Ayat 3 didok
Ay usehonok ko maayat tu jol mana mauwas doho tak kasunge tu namahiyang usehonok ko matututod dikku tu pinokparmu nuaing jala pasu-pasukku tu pinokparmu sogot. Molo taparati-atihon adong persamaan di bagasan ayaton di dokon ay diusehot tu tano na mauwas sungai diusehot tu tano na mahiyang todikku diusehot tu pinokparmu pasu-pasukku diusehon tu anak doho tu pahupu lapatan na songo naik na mga lehon hanguluat tu tano na mahiyang songo ni muse tod dini dibata mga lehon hanguluan tu partodion akka nagali molo gali partodion na Israel di zaman ni si Jesayay bangso nangali partodion na daw na sida siya dibata manobak kaganaganaan dang badiang uluna na sida songot tano na mahiyang jala mauwas tuay kanguluan alay debata mabahay baga-baga usihonok kuma todikku molotayda tod dini debata di pada narobi ayato masepeting kadungan odo sada siya baga-baga taringot tod di Purbadia di pada narobi tod dini debata turun manang dilean tu halak akana tertentu tod dini debata dilehon tu si Musa asabu imana mamimpin tod dini debata turun tuak ka panguhum tuak ka hakim asaboy paluahob bangso tod dini debata turun tuak ka nabi-nabi asaboy na sida bernubuat tod dini debata turun tuak ka raja asaboy na sida mamareta alay dison debata majajihon magbagabagahon bahwa tod dina na hindi usehot tu pinokparmo lapatan na tu saluhut bangso ni debata on ma na digonapi diari Pentakosta on ma na natar tapestahon di Minggu na Salpo molo di kisah para rasul 2 ayat 17 on Apostel Petrus mengutip sian buku ni si Joel didok diak ka ari parpudi ni debata usehonok kuma siat todiku tunasa namardaging jadi baga-baga di Jesaya 40 patay tuluon nung nga digonapi marhite haroro ni Todi Purbadia ima ulaon ni debata si Tolusada jadi ama marencanahon anak paluahon Todi Purbadia mangguhi dohot mga lehon hagugoon amang inang molo di ayat 4 di dok asa matubur na sida di holak-kolang ni duhut-duhut songon arong ditopi niyak kasunge odo hasil na niusehon ni Todi ni debata adok pertumbuhan na luar biasa duhut-duhut didokon bertumbuh dengan baik molo gudang aik tumbuh ma dohot hijau jala segar baru musia didokon arong di topi ni sungai arong ini molo di topi ni sungai hatopi mana bertumbuh hatop tibo jala gugu ibana molo jonok tuai kelapatan na molo to ni debata mangguhing ulu ni jolma adong ma pertumbuhan partodion na luar biasa adong ma pertumbuhan jumlah gudang mahalat na bertobat adong ma pertumbuhan kualitas tabatuguma haprosyaw ni jolma adong ma pertumbuhan pelayanan making gudang ma jolma naolo marhubas dohot tu ulaon ni Tuhani manamasay manamasa di hari Pentakosta jadi molo Petrus marjamita tiki 3,000 halak pitor martobat ido hagogon nito di Purbadia na dipatuduhon dison di ayat 5 di dok sadaan madok Jehovah na punaahu jala sadaan marpangguar guar ni si Jacob jala na asing musay manuraton dohot tangan na Jehovah do na punaahu uhut mga sahon guar ni Israel magabara ni Jolma dabar komitmen na sitong tu Jehovah jadi Jehovah na punaahu odo pangakuan haprosyaon na sitong dak satonga dakola didokon au Kristen alay torang do didokon awon na puna ni Jehovah didok marpangguarhon guar ni si Jacob lapatan na patadahod diri bangso ni debata manuraton do tangan na Jehovah do na punaahu molo di zaman na jolo di padan narobi sa halak hatoban ni sada tuan adong dutad da di daging na asa diboto iba na ise na punasa alay dison halakon dohot sukarela madokon manaday dirina
bahwa nasida napuna ni Jehovah. Jadi musti diuduti mga sahon guar ni Israel lapatan na bangso gabi bangga nasida gabi bangso ni dibata. Alia kadungan odo sitidanginya nyata halak nga nunga majalo tordi ni dibata gabi barani jala bangga madokon ahu napuna ni Jehovah. Biasa na molo halak hita maselo mo dorohana manurat tongguarna di barang-barang na. Nuaingon bahkan manuhor haduk di surat tongguarna si. Bahkan akka piring, akka mangkok di surat tongguarna. Molo dituhor akka buku di surat tongguarna. Buasa. Asa di boto halak ise nakpunasa barangi. Alay sipata lupa hita manuraton na hal na paling penting bahwa hita napuna ni Jehovah do hita. Lupa hita manuraton di bagasar rohata hita napuna ni Jehovah. Raji kita mabahit tadda ni barang manuratong kwarta alay lupa hita mangalihot tadda di nguluta bahwa hita napuna ni Jehovah. Lomoro hata sa liboto halak bahwa hita napuna barang alay maila hita molo di boto halak kita napuna ni Jesus Kristus. Unak songon nila kadungan. Molo nung nga tajalo to di probadia ikotorang jala iko marlas ni roha hita mangaku awon napuna ni Jehovah. Daang maila hita di kantor madok kita halak Kristen. Daang maila hita di sikola di kampus makatidak kon Jesus Kristus. Daang maila hita di media sosial mga lehon aya ni bibiltay. Bahkan molorikot manuraton di tangat tay au napuna ni Jehovah. Matutu marhite nguluta napatuduhon bahwa hita napuna ni Jehovah. Akadungan baga-baga taringot mangusihot to diyon nung nga digonopi. Ganuphala na proseya di Jesus Kristus nung nga majalo to di porbadia. Taida di Epesus sada ayat 10 sa plopat didok bahwa to di porbaido tadda haluaw di hita. Alay nagabisukusukun manguli do hita di bagasan haugo nito di goda kalak Kristen nung nga punya mang namarna puna to di porbadia alay nguluna hasang songong gurun da nga dok pertumbuhan da nga dong parbuwe ni partodion buasa ay dang dilehon na sida ingana tuto di porbadia marhubas di nguluna di Epesus 5 sa pulalo di dokon unang mamabuk kamu bahenon nyanggur ay hamagoad do di bagasani alay goktod di mahamu goktod di lapatan na lehon mato di porbadia mga turngulum lehon iba na mamimpik ko lehon iba na mga lehon asa di leho tuho hagugoon mologoktod di hita magudang mahaporsyaw ta marparbuwe mapelayanat ta barani mahita makatidak ko tuhani jala bangga mahita madok awon napuna ni Jehovah. Noang masuk kita tu napatuluhon bahwa debata dohot pajaloon gabi sitidangi molo taida di ayat onom sat pauluahon didok bahwa naperjolo debata patulo diri na di etonom didokon so ngunod dohatan ni Jehovah raja ni Israel dohot si palua ibana Jehovah sebaut ahu do parjolo jala ahu do parpudi jala idang adong debata dukon niyahu molo taparati-atehon debata patulo diri na dohot opat gowar na parjolo Jehovah omma manang Yahweh ate omma gowar pribadi ni debata na badia na paduaho didokon raja ni Israel bahwa ibana do na marhuaso di saluhut na napatuluhon didok ibana si palua ibana do napaluaho bangsona napaupaton Jehovah Sebaot Tuhan semesta alam na marhuaso di langit doho di tanoon odo pabuahon taringo tuhahumion dohot hahuasoon ni debata napaduaho muse na manguduti ahu do parjolo jala ahu do parbudi ahu do parjolo jala ahu do parpudi on makatay taringot tu hadinggano ni debata na saliling-liling na danga dong bulana danga dong ujung na nung adong iba na dorsodong do pisaluhut na nung adong debata alay nakpesalpu saluhut na portibion alay ang go debata hotdo iba na nadaing beringotan ng marga situ tu ima di surato di kitab di pangukapod 22 sa pultodo Jesus Kristus madok ahu do mulana jala ahu do pusuna parjolo jala parpudi bonana jala ujung na molo taida di Jesaya Jehovah madok ahu do parjolo jala ahu parpudi
bahwa di pangukapon Yesus madok hata na sarupa. Jadi masada bukti di Bibil tay bahwa Yesus Kristus ido di bata. Yesus ido Jehovah na sarupa na makatay di bagasan buku ni si Jesayaon. Ima di bata si tulusada, ama do di bata, anak do di bata, to di porbadia do di bata, alay daktolo di bata, sada do di bata. Lalu diuduti muse jala didok, jala danga dong di bata dukun niyahu. Mana pabuahon na tigas, bahwa hulasada do di bata, danga dong di bata na asing, danga dong di bata tadingan, danga dong saingan na. Bal dang di batay, astoret pedang di bata, mulok pedang di batay, di bata niya kabangso na asing, na di Jesayaon dang di batay. Hola Jehovah do di bata na sitong. Di ayat 8 di patugo mo siya di dokon, danga dong di bata dukon niyahu, jaladang hapurusan na asing. Hapurusan itad ni hagugoon dohot pangaramution lapatan na, hola Jehovah do hagugoon na sitong, hola nibana do pangaramution na sitong, hola tuibana do buhi hita marhapurusan. Di ayat 7 di dokon, jalatong isema tudosonahu majo di pabuwa may, jala di pajojor diyahu. Dison di bata mangalihot tantang at tuwak ka di bata siliban. Di bata muluadong di bata na asing pabuwa ma. Boy na sida, boy do di bata na singi makatay songod di bata. Manang boy do na sida mangalihot taringot wari sugot. Boy do na sida mangalihon nubuat. Boy do na sida patuduhon huwaso. Alay di bata na asing di bata silibani dangadong nabuhi. Ayak ka di batay holak patong batu dohot haw. Dang boy makatay, dang boy mabigi, dang boy mangurupi. Hola Jehovah do na boy makatidakon akka nasudong masa jala dungi di gonopi. Hola ni bana do si palua na sitong. Saunari sa mahita tu na sangat penting ate tu topik ni Jamita di Tikyon. Di ayat 8 di dokon unang hamutahuton jala unang manodit dang nunga siyan nahinan ahu patubegi hotuho jala hupabuwa alay hamudo akka sitiddangiku dang adong debata dukon niyahu alay hamudo akka sitiddangiku odo pajowon ni debata tuhita gabe sitiddangi molo dihata heber sitiddangi di dokon ima hata na dipakke di pengadilan jol mana mangalehon kesaksian taringot tuahan na diida dohot na dibegi. Jadi debata majow bangsona asa gabi sitidangi ditonga-tonga niya kabangso. Sitidangi taringot tuaha. Sitidangi bahwa Jehovah do debata na sitong. Sitidangi bahwa Jehovah do na manopa jala na mga ramuti bangsona. Sitidangi bahwa Jehovah do na mga lehot tubdina. Sitidangi bahwa danga dong debata na asing selain ni debata Jehovah. Didok unang tahutan jala unang morditordit molo taparati-atehon ada raso didok dibata hamu duak kasitindangikku jala didok do unak kamu tahutan jala unang mordihod manordit buasa ay gabi sitidangi maka perluhon habaranion Israeli ditiki dihaliangi ka bangso nagugo bangso na masefanatik tu debatana ak na manubba debata siliban molo Israel madok hola Jehovah do dibata na sitong akka dibata munay palsu tutua dong resiko na boy do na sida dipusa disiksa boy diserang jala boy do na sida dipamati alay didok dibata tu na sida unang mabiyar hamudo akka sitidangikku buasa dak perlu mabiyar na sida ay debatado na manok pa na sida debatado na mangurupi na sida debatado na mga lihot tudina jala danga dong huwaso na luwibalga siyan huwaso na pinasaha ni Jehovah. Aliak kadungan na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Oma nagabi inti ni Jamita dihita di Tikyon. Di bata madyo hita gabi sitidangina. Sitidangi taringot tuise. Sitidangi taringot tu di bata situlusada ala holanibana do di bata na sitong. Di zaman ni si Jesaya bangso ni di bata di humaliangi panobbabal dohot astoret. Di zaman ni hita saunarion hita pe dihaliang yak ka debata na asing. Adong do naman uba debata hepeng na mabahin debata na hepeng. Adong do naman uba jabatan. Adong do naman uba
hasonangan, adong do na manobba diri na sa diri, adong do na manobba akka ajaran na asing. Jala ditikyon di bata majuhita, hamudo akka sitidangiku. Iko barani mahita madok, dangadong di bata soholan anak do hotod di bata ama anak do hotod di probadia. Iko barani hita madok ko Jesus Kristus do sasadasa do dalan haluaon. Iko barani hita madok hola di bagasan guar ni Jesus Kristus do adong haluaon. On dang na hata sombong, dada na arugak kita, alay sitidangi taringo tu hasitongan na dipatuduhon di bata sa diri. Hamu akadongan omma akatantangan tutu danggapang gabi sitidangi. Adong dua katantangan di hita na parjolo sipata tantangan mabiyar hita ditolak. Mungkin tadok koma mulu gabi sitidangi yaw anon dang dihahulungi halak biyaw. Adong do halak tantangan na mabiyar di ejek. Didokiba na anon didok halak na panatikaw. Adong do halak tantangan na mabiyar agwad dongan. Didokiba na anon gabi madaw maaka dongak-dongakku. Baru adong do halak mabiyar aguan prakarjoan. Moro terlalu fanatikaw. Taringo tuha proseaon. Buy mago karirhu. Alay ditikyon tebigi mahata ni dibata. Unang tahuton jala unang moddi-hoddit. Manodit-noddit. Wasa dang mabiyar hita. Ay debatado na manupahita. Ay debatado na mangrupihita. Ay to di perbadia do na mga lehon hagugoon. Ay danga do kwaso na lubibalga siyan huwaso ni debata. Jadi hadope naikon tahabiyari. Amang inang taingot dope si Daniel dohotak kadungan na natuluy. Ima si Sadrak, si Mesak, dohot si Abednego. Tikini nasida tinggal di tonga-tonga ni halak Babil na manubak ka debata si Liban. Jadi Raja Nebukadnesar tikini mabahin patung sere na balga jala di paret tahon ganup halak iko manubay ngolodang tipal honon na tuliyang pamurunan namar nalanala. Alaya hama di bahin akka naposo ni Heberi tikini nasida gabi si tidangi. Didok nasida tu rajai. Alene bukit nasar. Dak pula alusan nami ho. Anggota ringot na didok mi. Mololomoro hani di bata nami. Nahwoloy hami. Say paluaon na duhami. Siya liyak pamurunan na marnalanalay. Doho siya tangamu. Ali raja nami. Alay nak solomoro hana. Iko boto omudo. Ali raja nami. Naso olo hami mamili tuwak ka di batamu. Manang marsoba tu garagana sere. Naong pinajongjong mi. On buy tajaha di Daniel tulu ay saplonom do sampai 10 lalu. Jadi nasida di song gabi si tidangi nakpe dia do pan nasida hamatean. Jala mana masa debata paluahon nasida. Bahkan Raja Nebukadnesar be di ujung na mengaku hagugon ni debata nasida. Song ni mahita ale akadongan. Molo barani hita gabi si tidangi debata patuduhon na hatigoran do ibana dohot setia ibana madongan hita. Akadongan na ihulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Nuayang nagabi sukusukun di hita. Sungod dia mahita gabi stidang di bata si tulusada di jama si saunarion. Na parjolo tadda ma doho sitong di bata na tasoba. Hita porseya tu di bata si tulusada ama anak noto di probadia. Sada di bata alay tulu pribadi. Ama na manok pa jalan na mamilitita. Anak ima Jesus Kristus na manubusita. To di probadia ima na diuseho tu hita na laho madongan hita. Tada may iba na doho dinggan parsiajari mahatana at tu si majaran na sitongi ay dang buhay hita gabi stidangi na dinggan taringo tu debata si tulusada molodakta tadda molodakta boto ibana ala ni tajaha mabibiltay ganupari tay hutom ma akka parsiajaran di persekutuan di gerejata ta parsiajari masaluhut na taringo tu debata na tasubay. Napaduahon, rasahom mahagugon nito di probadia di ngolum. Ingo mabaga-baga dia tulu. Idok kono siya honok kumatututor di ko tu pinopar mo. To di probadia nung nga diuseho tu hita. Ganu pala na proseya tu Jesus Kristus nung nga majalo to di probadia. Alay, manguri do hita di bagasan hagugon na. Ala ni akadongan, ganu manugot, martangiyang mahita.
Tapangido mato di Purbadia, asa di gokki hita, asa di dongani hita. Tapangido ma pimpinan nito di Purbadia di ganu keputusan na tabain. Unang tapamate to di Purbadia di hita marhite dosa. Pitor martoba mahita mo lumadabu hita tu dosa. Lehom mato di Purbadia mangatur emosim, mangatur hatam pakatayom mo, dohot pabahinan mo. Na patuluhon unang sarobak ko doho portibyon. Diaya 5 didokon bawahala na majalo to dinidibata. Didokon Jehovah na punaaho lapatan na. Nguluta ikut jelas beda. Iko boy di dahalak bahwa hita na puna ni dibata. Ala ni di parkarijuan mo. Unang dohot to korupsi, unang margosip, unang mangihuto na sositong. Di bagasak keluargam, gabi ama, gabi ina, gabi anak, manang gabi na tua-tua na patuduhon holong ni Kristus. Di lingkungan mo, gabi ma dongan tetangga naringgas mangurupi, dang sombong. Molo di media sosial, jaga mahata-hatam, bagi ma akka namimbangon, unang mabagihon akka hoax, manang na barita bohong. Napaupaton, makatidak ko doho sitong jala barani. Didok debata, hamudo akka sitidangikku, jala unang hamutahuton. Makatidak ko dakolan ulaw ni padita manang evanggelis. Odo tugas ni galup halak Kristen akka na porsea. Ala ni pili ma mulwadong di humaliang mo na so porsea tu Jesus. Tangyak ko manasida ganu pari. Cari makasempatan makatetaringo tu ha porsea mo. Aja na sida tu gareja manang tu acara ni Kristen. Caritahom ma aha naung nunga di bahit Tuhani di ngulum. Na palimahon, patuduhom makiunikan ni Kristus tanpa kompromi. Di ayatonom doho tualo di dokon, da nga dong dibata dokon niyahu. Molo di zaman pluralisme on, godak kala madok, saruba do sudi agama, sudi dalat tutuhan, alay dangi ajaran ni Bibel. Di dokko Jesus Kristus sadiri madok di Johannes 10 ayatonom. Ahudo dalani doho tasitongan doho tanguluan, da nga dong nasahat tuamay Yeso marhitiaw. Jadi iko barani do hita madok, hola Jesus do dalan haluaon. On dang na sombong alay odo hasitong ani. Ala ni una kompromi ho dohot ajaran relativisme. Patuduho do jelas bahwa haluaw ni hola di bagas sa Jesus. Alay ulaho ni di bagasan halaboho dohot hormat. Unang kasar, alay unang mabiyar ho didokon dang toleran. Na paunopon haporsiyay ma hagugo ni debata dak kagugo mo sa diri. Aya 2 madok debatado na tumopa jalan na mangurupiho. Hitay dang makatidakon dohot hagugot kita sa diri. Hita makatidakon huwaso ni debata si Tulusada. Ala ni adorakso makatidako ko martangiyak ko mangido pimpinan nito di Purbadia. Molo dito lakhalak unang putusasa. Haporsiyay bahwa debatado man marhubas mangula. Hita ula ni nabuido natabain. Unang ukur keberhasilan siya respon ni halak alay taukruma siyan kita atatta. Amang inang songon hita huria Kristen Batak Protestan songon hakabipi adong sejarah nama sejigis di bagasan songod dia sitidangi taingo ma ima IL no mensen Roy ba na tutano Batak tiki somanada Injil dope halak Batak tiki ni gudakia tantangan na dia dopi diancam bahkan hampir dipamati mang napiga-piga hali alay dang menyerahi ibana gabe sitidangin na setia jala saunari taida mahasil na tano Batak nunga majalo Injil gereja hakabipe adong di dia adong di mana-mana mulai sa sabang sa atu Merauke bahkan sa atu luar negeri alay unak kita holad disi gudang dopi hala na so manada Jesus gudang dopi suku na so dung na so hiya mabigi Injil hata haluaw ni saunari giliran ni hita magabi sitidangi molo hita mungkin di Jakarta di Medan di Batam di Surabaya dohtak ka di hutan asing gabi sitidangi mahita di dia pe hita maringanan molo hita nuay nga ka di huta gabi mahita sitidangi itu keluarga na so porsia dope molo hita di baga sa persikolaan di kampus gabi sitidangi mahita tu akadongan molo hita di media sosial gabi mahita sitidangi marhiti ka postingan na somaralo tu debata alay na mabuon na sida gabi porsia tu debata unang hita hohom alay akadengan alana
hamudo akka sitiddangiku ninna debata tu hita. Akka dongan ni holongan di bagasan Tuhan Tuhan Yesus Kristus nunga taida jalan nunga ta parsiajari taringot tu kitab Yesaya di tikion nunga taida songod dia debata si tulusada majauhita gabi sitiddangina nuaing taingok ma adong tuluhal na sangat penting di hita na perjulo debata na manoppa jalan mengurupi na kita ayat tajah dia sada dua debata na manoppa jalan na mamilit kita debata na mabahik kita mulai siap bagai sapurtian debata na setia mengurupi hita unang mabiar ay iba na do madongan hita na paduahon tubdina diusehon dohot di pasu-pasu hita inakidaya tulo sa pelima debata na mga liot tubdina tu hita tubdini debata mabahik kita tumbuh margogo dohot marparbui alani iko barani do hita madokon awon na puna ni Jehovah hitay ko bangga punya identitas song bangso ni debata. Napatuluhon debata dohot pajowon nagabis tidangi dia itonom dohot walu. Jehovah do debata na sitong holas sesadasa do debata na sitong di Portibion. Danga dong debata na asing sila ibana menantang akka debata palsu jala ibana majouhita hamudo akka sitidangiko. Akadongan gabi sitiddangi dang pilihan alay gabi sitiddangi om majoujow tuhita pajow dui dihita ganupalak nanunga majalo asin rohan ni debata nanunga ditobu si mana di bagasang Kristus nanunga majalo to di perbadia di jow hita gabi sitiddangi si pata tadok dak sanggupaw dang maluaw makatay dak cukup rohaniaw alay ingo ma debatado na manupaho debatado na mangurupiho to di porbadia to di debatado nunga di useho tuho alani unang mabiar barani mahita gabi sitiddangi di minggu si debata si tudu sa daon manang diari Trinitateson tapay baru mga komitmen gabi sitiddangi ni debata si tulusada na sitia mulai siya sa sadaryon tadda madebata na lubibagas mangulo madibagasan hagugo nito di porbadia makatidak kung maduho sitong jalabarani patuduhom ma Kristus tanpa kompromi jalaingo matutong hamudo akka sitiddangiku unang hohob behita unang martabuni behita jongjong mahita makatay mahita makatidak kung mahita ay Portibion rikot mabigi taringo to debata na luar biasa ama nagokholong anak na paluahon do to di porbadia na mga lehon hagugoon Horas. Amin. Mari kita berdoa. Bapa, Anak, dan Roh Kudus, Allah Tritunggal yang kami sembah, terima kasih untuk firman-Mu yang sudah menegur, menghibur, dan menguatkan kami saat ini. Ya Bapa, terima kasih Engkau yang menjadikan kami, yang membentuk kami, yang menolong kami. Ampunilah kami yang sering hidup dalam ketakutan dan tidak percaya pada pemeliharaan-Mu. Ya Yesus, terima kasih Engkau adalah penebus kami. Engkau yang terdahulu dan Engkau terkemudian. Tidak ada jalan keselamatan yang lain kecuali Engkau. Ampunilah kami yang sering kompromi dengan dunia dan malu menegaskan keunikan-Mu. Ya Roh Kudus, terima kasih Engkau yang sudah dicurahkan ke atas kami. Engkau yang memberi kami kehidupan rohani, pertumbuhan, dan kuasa untuk bersaksi. Ampunilah kami yang sering memadamkan-Mu dengan dosa dan ketidaktaatan kami. Mulai hari ini ya Tuhan, ubahlah kami. Jadikanlah kami saksi-saksi-Mu yang setia. Berilah kami keberanian untuk bersaksi dengan jelas. Berilah kami hikmat untuk bersaksi dengan bijak. Berilah kami kasih untuk bersaksi dengan lembut. Berilah kami kuasa untuk bersaksi dengan efektif. Kami mohon, utuslah kami ke ladang-Mu yang luas, ke tempat kerja, ke kampus, ke lingkungan, ke keluarga, kemanapun Engkau mau kami pergi. Kami tidak akan gentar, kami tidak akan takut, karena Engkau yang mengutus kami. Engkau yang menyertai kami, Engkau yang akan menolong kami. Berkatilah kami, berkatilah setiap jemaat yang rindu menjadi saksi-Mu. Pakailah kami untuk membawa banyak jiwa kepada-Mu. Kiranya nama-Mu ialah Tritunggal, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, dimuliakan di seluruh bumi. Dalam nama Yesus Kristus, satu-satunya Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami berdoa. Amin. Horas.